walo mai ia whaola ia te au o se ma anga sala ye o vai te leia aya ave ese uma ia whaola ia te au leanga ngā mamana e whamalama lama mai. Ia ngā lue i lo unei loto ia whaola ia te au. O se ma anga sala. Ye o vai te leia. Aya ve ese uma ia whaola ia te au. O se manga sala i o vai e te leia. Aya ave ese uma ia whaola ia te au. O se ma anga sala ye o vai te leia aya ave ese uma ia whaola ia te au. Foi lava ia te olvi inga nei vaenga le afiafi no mātou ta mai no mo lo lofa mo wanga le lei mātou whaftai la o fio i mea umalama no mātou ta mātou ta tāno i lau fio i lau tau singa ma lau leo leonga e bi ia mwhane ne e si tia lo suafa a wa o oi o lea tua o vi inga mātou ta tala le pokala me lau whanau Taulaga Afiafi anga lelei mai lau fio soa ni mai lau fio a wale le ie ala ese tapena i lau whanau lele ie haleluia me umare whatau nuina ule a ao lau fio lo wanganga pa ia i lunga o lau whanau le au fatu tua ma au kerusiano i lato o e nau o lato loto i ate oelo mato tama fo i le vi inga fa mangala mai la o no tanga sala ona o Yesu amen ia vi ele tu al niva engole o la fiafi sui fo istemi wala to dato po kalame ia no le samor so ta inga male haleluia mo fa tonu le ngata fo ilo no so atau ia ono ina i tuangia la i tife ngai fo mo tato ka inga i samone ia vi ina limo wo i sava no mata ngo fie haleluia tato te mafuta i fatalo fatu samono watu nu le ngata lela wolo tu fine lo uso haleluia suafa manu malore suafa loto la uteli Yesu geriso lo tato wali i malo tato faola suafa sua mali lo lolo male mata ngo fie tate ale anga ai ele mabai le ataimi ia tato Taulaga Afiafi tato mafuta i nei afiafi hallelujah praise God ia wa mo mai la le tu sia ruta hallelujah ruta ilonta upu hallelujah ruta ilonta upu mua ia o le tusi ato hale le tusi ato hale mana ia ia fo ini vaenga ss te whaalongolongo ai ia o le tusi o tatou whaalongolongo la uma so o le nei titi o ruta ia ma le nei teine o Naomi ia aia fo le toi le tamo malona makili ona ia e whaftai i le atua po fiu e fiu le au faitau e fiu alanga o whaamanuianga ia le atua o whaamanuianga le atua e ai e su e mai e toe lau mai a ruta e au noa ma se mafu turou e au noa ma se ave tau whaavevela e le tau ave se microwave hallelujah e le tau ave la i se mea hallelujah na ai le au so foi atu Yesu ia se oe au mai mea na toto e se furulua ato tutumu aina ale dua ia ma reto e lima e tu salfata oto e winga ele na faia Yesu le fata oto matautia
Ia e whapena ale se vavai atu I le matautia ma le ofofongia. Hallelujah. Ole nei, ole winga ole tuspaia. E la unga mai e le lope umat fo ia lato o whaine il mato wao. Maftanga le sauni e whainei. Lope pe la unga mai e se tamai a ruta. Po na omi po. Ia se awol nei, ole nei tuaso. Nana ot nai whai upu ia e lua. Ia nai whai upu ia lima te tatou tal noa. Ia tatou whalongo la valea po le ase. Se whasoa lea nganga pa ia le nei afiafi. Ona sona whamasino ai whamasino. Sa ia I le onge I le nu. Ona alua I lea o le tasi tangata mai pete le ema. O Utah. E au mau I le nu o Moapi. O ia malana ba maona atali ia to alua. O eli meleka le ingoa o le tangata. O le ingoa o lana ba o Naomi. O ingoa fo I o natali ia to alua o maalona makili ona. O sa Efarata I la tou mai pete le ema. O Utah. O atu I la tou I le nu o Moapi. Ua no nofo ai. Ia whangata mai lai whai upu ia lua a. Ia tatou talo. Po le afo I se taste. Po le apo se whakale. Po le sapasui. Po le papakiu mai ele anganga pa ia tatou Taulaga Afiafi ma tatou whaamanu ai ma tatou tantalie fiafia I le ali. Ia whai mea fiafia. Whai mea fiafia I so staimi tatou te vaai le mamalu ma le sili e se o le atua. Ia samanatu ele o le itu aso nei tatou te whailoa. Ia le vufa tanga ele atua le nei taimi o le Taulaga Afiafi. Tatou te whailoa. Ia le atua. O le whiau le mana oi moli ia te oi. Aua nei e tu ua pete le ema. Hallelujah. Aua nei e tu ua pete le ema. Do not leave Bethlehem. Aua tu ua pete le ema. Vi ia le li o pete le ema. Vi ia le li o le nu usano no fua. O le nu o se nu u matautia. O se nu e o fofongia le nu le o pete le ema. Hallelujah. O le talala tuspa ia la to ia. O le winga o le ingoa o pete le ema o le whalawa le lei. O le winga o le ingoa o pete le ema o le fale whalawa o le atua po le fale mea ai o le atua po le whalawa le lei. Hallelujah. Ia e matauti o le talala tuspa ia. O le siva e ngale o le tulafono. O mai le honge le nu. Nai loa le no, ua toasa le atua. Ua sasa mai le atua. Ua whaasala mai le atua I le no. Ua iei le mea ua le whai al no, whapenana o mai le o le honge. Ma tauri iei le honge na tupu le teimi o nofo I ngā tupu. Teimi o tupu. O Israel. Fo mai tala lau tuspa ia na o ina whaatau. Na whaatau mo mea uru o asini. O le manuele aia. Aina whaatau ai se au. Au mai ele atua le honge. Wo o ita maiti. Wa mai o whasoasoa ua ai e isi tina la tau whanau. Wala awa la tau o mai ai a misa. Na ngolea o le honge o le whaasala le atua. Lo wainga. Hallelujah. O mai le honge ia te tatou ilo lea. E iei mea ua le to asama iei tamai ia te tatou. O le as tatou mea awhai. Ia tatou punu no, tatou no nofo pea. We are to stay. And, hallelujah. And invite the presence of God in every single minute and every single time. Taun tatou vala aulia. Hallelujah. Le mamanu le atua. Atomu confession. And also our confession, or confess by our mouth. Yo tatou whape atu o tatou o tangatang sala. E aon tatou whape atu ile atu o tatou o tangatang sala. Le o tatou I loa le au mai tusi lea, tatou te whalongo, aua nei e tu ua petele ema, o le ata o petele ema, o le whalawa lele. O lona winga po o ati ngā, o awhainga tā, o lai pea I petele ema, still living there. Stay there. Hallelujah.
Aya mafaalongo ile atua. Invite the presence, hallelujah, of our Father in heaven. Ina ia mafai ona tatou mafutafuta, ia mafai ona tatou fatastasi, ia mafai ona ngalelei mai tafai atu ia itama. Fa mangalo mai. E te ilo me watu pule mele. Ua ongele nu. Wa ilo le ia la ele tamalo eli meleka. Wa ilo le ia eli meleka. Hallelujah. Ai le mafaya eli meleka. Ia watoso a ina tua ia umatau lea foipi o le haba o le tina i tamale le watoso a ina te selmana ia o le tina a le watoso tua i mana mi tato waba i tala ele o si tala to e tau wha matala o le tala wa e wha fofonga ia wo o lau whaitau o fia ni tato waba ia ai e tato te awa uma ia o le ale mafua anga o le toi foi mai o Naomi aua ne i etu ua petele ema o le wheau le wabatu o petele ema o le fale falawa o le atua. I to tonu o le lalo langi a atoa. Pa ua lea o le mei e le fale falawa o le atua. Le anga o ina au mai ai le falawa le lei o lo e ola ai, o lo o wola ai, wa e tau sami ai, tate mo e te ai e te maua le ola i le tino le mafofau ai a le anganga. Le anga o ke riso o le falawa le le. O ia o le a reto le ola. O ia na whanau le nulea. E nao nei vai nga wha e tātou to e tala tala i ma tātou wabai. Aua ne i e tu ua petele ema. O ati ngā o a whainga tā o a nofo. O le atau petele ema o le atau le whaalatanga. E tate mawai whamanu ianga le a reto le ola. Hallelujah. O Yesu ke riso. Tate mawa o le atale o le whaalatanga. Tānu nofo pea i le whaalatanga. Tano nofo pe le manuia o le atua. Ta ola pe ai tu tonu fi ta ma fainga ta. Aua ne e tu lunga ea. Amini. Amini. Tele tato ue o mai lo fi ta po las fo se me feto ai e maliste ia watu. Vai atu le faifi au vai atu le e kalesia. Lale wa er watu. Wale to lo lotu bai fo le ainga le aisia. Ia le ato ti ngā mawhainga ta ai ala na whātu pule le vesi o le tala Paulo. Hallelujah, le tala Paulo i le ekalesia i kolonisto. Wa owi loa wa tele le tau misa so. Wa tele ia fevesia inga ia te outo. Ai aona tu tupu foi e moni ia te au e te taun tu tupu mea se ilo ai po le tangata whamahoni. Wa e whalongola e. A topula ya o e lo le leia o le tangata whamauni e te ua le i umaya e tau fiofi e te oati ngā o awhainta e te ua hallelujah e te ua le pito le wafa mai Paulo a le tu mau so outou nai le wa e le wha ola ina outou amini to e wha mai Paulo ina ua tinga ina ma fesoua ina le auwaa o tau whai fo ia tangata e sosola ese. Ia le au tau e le ngata fo lea o le au seila. O tau mo whai e turi oso ese e sosola. Le wha fen sosola ile nei vasa o le whai atu le apostolo. Malie a fia ola tangata stay aboard. Awane i faali se fia poto o seisi. Awane i faali se fia ilo o seisi ma se fia tamai. No foi le ba ale tu mau so outo na ele ba. Ele faola ina outo. Ole ala se fonga mai. E se le mana yo lo tau finga ole umaya o ame tu tupule o ainga o ame tu tupule no o ame tu tupule kalesia o ame tu tupule ngolbenga. Tau fi umaya. Fe awole atua le nei afiafi. Awai te tu ua petele ema. Lele. Nalo sa vale atamalo e ua tena asini la le ufango ola. La le abatu e abatu fai male me pese trailer i tua. Ia la le ua toso tu ai ua la ua atu pa ue fiu asi fino na omi me ape a ono sa i tama. Tama ai ape a tu e mafau fau la ititi. O le taimi au wha masino.
Matau lea la ala te mitonu ngā lea. O lea e polonga. Po o lea e nofo fale tonu ia. O le pule Moapi a Israel. I le teimi lea. O le take over e Moapi le teimi lea. Hallelujah. Tusa o la e mawhaina o I Moapi. Ai ia e loa o Moapi o le nu ese o nu leanga. Wala na lato o maita mo whai e whaaleanga Israel pe o Filistia o Mitiana. Nu umai se sae o Amaleka o nu leanga. O nu e le apa I le atua leilo le o tangata I o le atua. A le tau mawhaia la tau te take over I marako polonga ina. Amen. Ia le aua. Ai atua I lungar tamaloa. Le tamaloa. Ea. Ele ai se toa. Wong ele nu se te fafa mai. O na so fa masino. Sa ia I le onge I le nu. La me wong ia. Ele o mafau fau o ia. O I tupu ai se. Tato mafau fau fa pena. Ai mi fita uli ai whainga taile ai nga manatu ane sole. Wa o mai nei mea oa. O mai nei fa fita uli. O lo ule mata ala ile ainga ole ainga. O lo upaye, o lo mata moe lea. Lea wa ai pe control. Hallelujah. E nu o Moapi. Lea la wa tau whai ola e mawale awala o ai Moapi. Ai le tatau e mo I la wa e no fopolonga I a Moapi. Ha aya e le tatau na ofua I lau ele ese. Ele se lau ele tauna no foi. O lo lato tofia e I loa le matau tia o lo lato tua. E anga le lei mai lo lato tua ia te lato no foi I Petelema. Fe aua le tua aua ne I e tu ua Petelema. Tu e whamana to le ato le whaortanga. O mai ti ngā le whaortanga. O mai le lutia o tātou I popua ngā mawhita uli. Aia. Invite le mamalu o le atua. Vala aulia le mamalu o tamā. E te nofo ai le ataimi ma le ataimi ma le tuaso. Ina ia solonga le leila u whalonga. Aia. E nā pa wala tangata le ta umaila na tu ilungar. Pa wala tangata le ta umaile tu ilungar ta maloar. A ole ainga lea a tatou wapa ile ainga le pe tilo le ainga le. E tau I poasa. Alo? E ia isio na uso o tangata ele lei tangata. E fai fato anga tangata. E mau tangata. E popoto tangata. E pa wala le vasi le a mo il tala le tatou te tilo. Lele watu upetele e mara le wa. Ba ile now se. Apat. Tu ta pena se yo ile vai yaso. Tatu o kako se afa ko yo ma ore. Sabe? Builunga. Builunga ya ele ma faina no for fifin. Na le wata ufetuli atu matamaiti. Na le wasava pali atu matamaiti. Aisha. Ola fa lo mo me la fa me le la tu tamala. Wo. Ole fe au. Awane I etu ua petele ema o a whaingata o a whita. Awane I etu ua petele ema. Te ilo petele ema na ama I ele whapero whetanga. Hallelujah. E winga. Hallelujah. Ele whanau o Yesu malolo. Ma le ata o le tuli loa ilana ministry. Ile amatanga o le misiona Yesu na au mai le ata o le fine na oti petele ema o le fine e pero. Aya, na nofo, na oti ai to tonu ole no. Iai whainga ta aya, na oti a se tau mai so se tasi e tupu ane I Betel Ema. Remained in Bethlehem. Awane e tu ilunga e sola. Don't flee. Don't run away. Hallelujah. Nofo I Betel Ema wa whainga ta aya le. Lele oti alfa fine tonu o Betel Ema. Hallelujah. I tele yo me fana o me tamale o peni amina.
Peniamina le ulua I tupu le o Israel. Whaailoa I le tama, le tala tamaloa o Iakopo, na haleluia o tamalo o Iakopo na whai I whato sanga ma le lato nuu, a o ti ngā whawhine whamai wa whanau, ai oti ai whamai wa whine. I le teimi o to e mawala na mana wa whaai ngoala o tama ia pēnani, o le tama o lo ti ngā. Ai whamai no, o le tama o lo lima tamatau. Haleluia. O le tama o lo malosi. Al tama le o Peniamina. Haleluia. Peniamina le lewo le temi o salalau wai po watufa ai le nuu. Haleluia. Tutufa tasi a Peniamina mayuta. E tutufa tasi a tamai o le tama o yuta. O le tama o le folafolanga. Peniamina fai mai a kopo. Haleluia. O te avea. Haleluia. Mai a kopo le temi o le tama o lo umalosi. O le tama o lo ulima tamatau. Ioe. O le atau Yesu Keriso. O le atau Yesu Keriso na whanau umauso Yesu I Nazareta. Aina o Yesu ana whanau I Betelehema. O Peniamina whanau umau na uso uma maia reupena e tauma ele tauma ia Josefa. Na whanau umalawai. Na whanau umalawai patana rama. Aina Peniamina na whanau I. O le nufo ile na whanau I o Betelehema. O I fo I na whanau I Yesu. Haleluia. O le ata le me o Keriso Yesu o le ata o Peniamina. Haleluia na o ia na ola I totonu I Betelehema. Ai na ola o na usu uma ile tu I matu I Nazareta. Haleluia. E wha pēnā fo ile a uso umale nei. Na whanana umala vai patana rama po suria. Ai na o Peniamina na whana usu ke lele a ka a. Le mafo vatu no foi Betelehema. No foi Betelehema o Betelehema. O le tama o lo marosi o ia ile marosi anga. O le tama o lo lima tamatau. A Yesu Keriso. Ia fai le marosi a. Ai a Tabita. Whanau fia Tabita. Whanau I fia Tabita. O Betelehema. O le tupu. Tupu na whai eile atua. Te whano fōa o ile no whaali I o Israelu e whaababau. A Yesu Keriso le whaababau. O le atali I o Tabita. I le ngafa o Yesu la whebel tusia mata I o. Hallelujah, praise God. I le amatanga o le ngafa o Yesu ia mata I o la whapea mai. O le tusi le ngafa o Yesu Keriso. O le atali I o Tabita. O le atali I o Aperamo. Abakayaka. O le atali e amata Aperamo. Ale whamai e amata mai a Tabita. Le ngafa. O le atali I o Tabita. O le atali I o Aperamo. Le anga o whaisi te le. Te le o le mea wo I Tabita. Whamai le atua wa o maua le tangata I le ainga o Yese. Na te whaia le mea o te loto iai. Se le mana ia pe a tātou lata I le ali I ma tātou savavali ma le ali I whalongo I le nganga pa ia taita ina I tātou e le nganga pa ia aua tātou te whesoa ina ma aua tātou te tau muli so lele wo atu e oi pete e o atu e oi Moapi o Moapi o le nuese o Moapi o le angasala a o Betelehema o le whalawa le lei no fo pe na ye le tu aso la sila fo fonga o le atua po o se tangata I te li watu fo mai le atua o te sasa ya te o tomu fata ape le meto te loto ya ai auto li mai le wole li mai le wole tala no ile atua ala le wole li Moapi matau ia le lato tupu le na le tangata la po a le na fasioti e uta na fasioti le whamasino le uta pe le whamasino lo na lua o Israelu o tineru mua so atu ai ma le tangata o I le tusi a whamasino po le whamasino le tolu na ia fasioti ai le tangata io e le tangata ingo ia e uta mai e wharaima Hallelujah Amene fasioti ai le tangata na le
le tangata Moapi le io ai vai la le watu I lunga alu I Moapi a le se ono sai le ai se tau fiofi le ai se tau fi umaya ba ai po sa o le mele alu ai au le matua sole ala le tai atu si fafine o atu ai male nei whanau o le me watupu o le whalongo le na mua e mo le matao o le tamalo ai I Moapi haleluya e lo pena fasi en tangata o le nuku po arko alanga iai penga pa use ngiu ia penga pa use aboka penga pa ai se whai le ulu ioi e le o ta ua mai le tala anga o le oti haleluya o le oti e le meleka ai fa mai o oti e le meleka o oti e le mata fa upo tolu o oti e le meleka le tane a Naomi ua totoe o ia mana tama e tolua wala fa ia va I fafine o Moapi vai o le malo si anga le o le ainga wa ave ese le atua isia wala ko wo ese ma petele ema o petele ema o le falao le lei o petele ema o le tali o lo mana onga o petele ema haleluya e malia I lo mana o I mele le aisia o le falao le lei God's pedigree house of bread o le fale falao o le atua langa o ina ma ye le falao le a ye le lalolangi a toa le ana au ma ye le falao e ai wa unei o le areto o le ola o se ai lo chino e ia te ia le ola tato a ai haleluya I le chino e le vapenganga ai o le mele o le ale koka ke ai haleluya o tato ai o tato talia le o keriso e fai mali I ma faola yo tato wolang aya la le walu tamalo arta mata le foi ta fafine le inyo e le fa usuongo la ko ngafa e muri al fine le me fatto il tamalo ine je wori li un tamalo ya fais tu sta ai ti ai o ai alule ti ai va fine ai to alu foi to e fa pena tu langa o le tu la fono le nata me ala le walu to le me mo muara le woti fe awale atua awe te tu ua petele ma o ani fita o to tonu lo ainga ono sai tatalo ia va ailo ainga o le ao mala malama le te nofo ai o le fine la mata ata o le tamaroa haleluya tautua mata vela ai wale o tele o fine wa tato we tele ai na tuli e tinao tato taito fai la ko lo e fa ma fa we fa yelo vai che sei vai ai kala ai no lo le tatalo a fa yane na tala na ia na tatalo len mai ave fa ye o lisia o me alofa na mai le atu a o tengia matele tala altina o to lua ia te e sa o le la te fa lo le stanga tano fro fate o te sa o le e te lo no fo le te le pisai lo to lua o te tu ane a uilunga si te mi panga noa o lo inga la ngu o fumalo pa ko ia usa wal vele atu fatina e ye me lo fiata la noa to ia o a ke ka lo mai ia yo malie lo to tina ia fa mangalo mai la utama moni a me o wa e sa mai yo kala ia fer ke ngalo ko lua malie lo to fa mangalo mai ia I se mese a sa o le o te le te e atu ia te o pe o te ia e sa o le fa mole tina fa mangalo mai la utama io ia ke va como o ese foi la ngono tina a e o mai lo se fa ia va fo e fia kamalea a sa fia kamalea haleluya o ina mo wale atu a le fa pela a mo wale le atu tu le o te mio o e male o te mio o lo tina e nisi me fa fita uli ai fe pe o sol mato a inga si pe fa sana tala ia o alu tule o alu tule e lo matua fa e to ina ma lo matua malie io la se me o fa mai ia o fangia ia ma ua ma fa nau ia no fo mai ia la le ia o e ta vai le ka I ka pu praise ta tu no to ia
talu le vai ma o fatasi e listemi ha pena e se mana ia o le asa ua ai o wana iei o tuso le tatou te o mea fa pena te tu ua ile ainga ma e tu ua wani mea tau to o ilo ka mamaro ki ngā ainga makiva o ta ita te fa pena e sa wai ngele e sa pau falawa wa kasi ala i afu e kasi ka ingamu yo e fola solo yo e ai la moipu se vai e va yo pe ata to vai ne ya awa e kua ia ilunga yo o wainga no foi petele mo le ata no foi lo wainga o oe la i fa manuanga le to oe o se tina ti tautua maloi mata o ati e ke le fa pekele kangi e ke alu se bengo e kangi fa ila usaka mai kangi ka a me o solo me ilo fea yo aua vai lo vai ne te i ua wala be se fao pe te wala be sting fang il tasua solo na mea ia ma aua te ngutu oso tina o lo to lua por matama o lo to lua ia e mai se fo o tamalo tato uma o fe au le mai tato uma e wata itala to wata fo i mai ai ule wata sawai haleluya ma fe au no foi petele ki nga fi kai ngofo a fiu soli pero foi atu fo le fe au o le faia va manuia ilo na ainga o le no fotane e manuia ele ka ke yo wa o i le la ba ye fa ya ba ye ngof kami o ki a ko fa ya ba le le sola ku o i mo api ala ku ia ka ka wo yo nga fangui la le wo ti ba yo fe o ti ai mana tama fa ya ba ye to lo ba mo ya la ngala sa o le ngula le wo fa ya ba i tama ti haleluya wo ti eli meleka le tania eli meleka ua totoe o ia mana tamatane to alua wala fa ya ba i fa fine o moapi nganga le o ki kamalo ele fa ya ko ka me kia o fa ya ba na o matamaitia na o mai le to ina matamaitia ale me watu o le o ti ale to tamaiti ma lo matua de o fa solo atu tamaiti wale watu fa ya ba yo ayo mana onga le to ina le tu eni ya ba la na fa na o i moapi ai to petele e ma okale ke le o le puringi se pekele haleluya le o fai demi ne tato wo i moapi ma o isi me aisha langa le wa to ma ya te tato le matu para ma la le o le atua e hala lu tato wo atu le ainga atu le nu ia e alu e pelo e le so ko no ale ro ia se to lo ma se fa na wa pena ia o mai o aua e te tu ua petele ema mi ia leli me wa tu pulo wainga ua oti ele meleka ai sea tamao le ainga tamai ma ele mo wa isi fa maros tamai ta ia le ainga i meleanga ita i valeina ia fa fonga mai fo tamai ia selmana ia ba yo e ola fa finge ola e marfanau haleluya lo miso so fo le walia ya elimele ka o ki fa kasia na le wa feoki ele feoki le nu o le fola folanga ai feoki le nu ese ile ngu o mala ma po nganga o nganga le anga lele wa fa ia la ta to lu i ia tala masani tu e fa longo ia Naomi ia wa falongo Naomi ia o le ua kupur fa le manuia i totonu o le no ua tupu le manuia i totonu o petele ema se o fai kau kuanga i fai upuia fai pefa wala fai aba i fine mo api ia o la waria ko rua uoti fo i la ua malona makili ona toe o le o fine ona toe le o fine uoti ona toe le o fine uoti anatama e to lua a to malana tama
ua oti foi i la ua o maalona makili ona toe lea o le fafine. Ua oti ana tama e toa lua atoa malana tane. Ia ela i ua kupur whala vela. Whalongona le fafine lea. Hallelujah. Si walong man fai pule palu. Ko fai mail na omi ia ba na tamatoa lua. O ia o lua ina fo iatu ile ainga o lolua tina ia ngalele Yehova ia o lua pei ona faia o lua ia ye woti ma ia fua iatu ia selemana ia sole praise God. Hallelujah. Ola le au le sole vi ia le tu falongo la fafine. Ua toe o le manuia la le wale ai se onge la le o toe fa manuia le atu fa kui hei ale ka. Hallelujah. Ele ko popele ku maupea i fa inkama i poponga. E ile asole. E ile le aso la e ile aso e kimwai. E ia i wanga i fo ile la. O le vai palolo ma le vai to ela. Ale tala tu spaya awani e tu ua Jerusalem. Aya, finau ai fi tafa i tala o to ele. Vai nga ka o mai o ko ele. Le to e fia no fo mar fine. Le ai ama se popole al vafinge ni kunga mau ola na to lua ma tu na mau ola na fanau a olonga malo si angalea oi olonga malo si angalea sai ai olona tane mala na fanau tama wa ma wala fanau tama oka haleluya o le tuna e pelu ma tu anuia fa mo fanau tama ilo ai ole ainga malosi e tele ngafa tele le tama ya maua ni tama ile ainga marfana wala awane e tu ua petele ema o le feaule le moli nei afiafi la le wato e manuia petele ema uta o mai wato e ia ile fa manuia manuia o le ato tu lo lu marfingea ma ai le ai ma se popole o le fa fine e popole le fine ya petele ema e le popole i songa ko dua le popole i sanga fangau ai popole ile tofi ma ile atua fai matala tu spaia a o se fasili lona tolua fasili lana fanau fasili lona fanua fasili ona o amalona tamau ai nga ai titi atau leonga ele fa pe ia sila mai le atua le mesili lo loto e ia tinga ma fa tai vinga mai foi lo fanga we a vinga mai lo ko dua ya ole aia e loa lo vala awina mai le atua ile praise God ia e loa le vala awa le atua i lo ainga ma ia e loa le mela ia le falao le awane e tu ua petele ema o le falao le awane e tu ua le faola tanga le atua o ia i fa manu yanga mo o e malo ai ia la o to tau mai vai la ia o ia tau mai ia tia uia o le tamalo inga ale falongo tama a e falongo mai e fai sio le falongo e fai foi sio pia o le o uma lo le fina wa ia ele umano le fau goima ele vai fa fonga mai na to tafta fala musu mai tina tato no foia aya mana o alo to lo mo smat fanu e vai ter fo il mene e vai tele ai le inisi mato ai no la mato te no foi tu fui opa ile lisi sa mato no foi o taimi uma e fina uma ia lo to lo mau tio ele manga o mau ke tato wo is faz ka funga ko a mis a pete o tengia lo matua ai liu ma ia ta morto ina pa foi le mate ia pia ai liu me meta mau tio i vai tele o tso ia ese ele kai kau ia lo ma fau ele ta lo la ngona la le mau te mama tua hallelujah praise God ia leli e pa wartina io le posina vai o ame a o le tuli mai o e tuli mai a o le tua po fe o ia i lo tau tua
o fe o iai lo wolanga hava I matua ma lo tausile matua ma me vapena a tena fono fa ula tu tinga haleluya le wo wam te tala I ala walu tina na o ia la umika le la bole faise lo uni so nga ka ia fe me a ma wala wa fe ma wala fangoi ba ke fo ai ka uma fai ma ko ai na su e famila alo su e a fe pe e mos ma fo ai o ta ia fe tala e di posa ta le fangua ele taimil na fanu ia taimini ele ko I se nga me o ko fai ngar kong isa o alo fangua ngar fa ka o alo fangua se lau limas furu afe io se lau limas furu afe kala le mele wo ye fanu le area le mato te ia te lona o tai ale sala e mo wo se lau afe pose ia mani fanu an tanga ta fa tau fia o I via ana fai melo ni tau lo wo ye ma fale a pera pe o winga le tala a foi atule ai tato fatali pe yaus ia o le si mena o te halu ki se ako po walu te tala o so fa pe mo no mo e ke mo ia kus pa ia ai ala fe sa walu ngama ala fe ngalu ngama ke kala ia ku ia me fai ana fai ia le ai la walunga ma folo mato wai nga mau te o SEO e Facebook le ai o le o tate ola nei tamatu e ola tamatu ele finta o ia le ola la sau tilo to a fitu le fa now fa ye fa manu yanga le to ye fa manu yanga le to fitu le ole no mera le to ai fa ngata lo ele to le ora ta mai ti muli ala o fia lo sul fa un tausan haleluya luas fur fa un tausan a ese fo ile fa mo yanga le to ile o lo watali ile a ta mai ti o mai to fitu e to fuma ngal wenga le istangata ese le istangata aya mato mai a matal ngal wenga fanua le mau te ia ko fa ngal wenga le tua ave male calisia ave ele fa pe o fa tu ai ave mole calisia va tu la wa fine lai oi e sei ni mal pe por falua mai te lo e tama sei ni lo ai ave sei ni le calisia sei ni le ka lo ka fia lo ka fa lu ku le lo tu sa le ma se mea talangona ia ina ia ba ai le calisia o tele tanga ta mai o pisingisi a fiu ngai fa inga ina wa ta mo fila le calisia sei ni fanua ia la wala to taliton e foi tangata le fa longo mai lungo le haleluya le poka la mene na ufa ba ya tu na fa ngai o esa mason bato mafuta e fai e tangata e o pisinisi me anga fi aya le a fai fo sa o pisinisi ale atua ala fai sa o be ale atua le baduia vi ile praise God haleluya vi ile e ile ngale lei ma le pa ile atua fa mo a wo te tu o pe se e tinga tato wolanga au ona e tinga I tono lo wainga e tinga I tono le nu e tinga I tono le kalesia o mea uma tato te ai so we are facing problems so but we come through those problems because of Jesus Christ e tato te ati mai hallelujah fita ma faina tala nga olo iai le lima a au ta io le tua ia te tato e fatanga fo ile atua ki ngam fai kai o mai a me fa ka ngai ile atua ia me ia yo ia fai fatai ta inga le ia te ta ua ia fai malui ia te o ma so se ta se fa long le wa oki la o fe oki a to fine so le na fa long al fine o manuia o mai la wal a fo ia e tulia tulo a mo va ia sa uni le fa fine o na o mila ai tango le tua mai ele lotto te gele ai fa pipi mai ele tua le lotto le ai sea e fia o foi le te le meta ua o petele emma o le fale falao o le tua to mo api mai le mana fa mo te le e alwa na o mia le anga ua o mai le te mia alwa ilona nu wa ta uma manuia ai la me wa tu wa le no foi vai no matua le no foi vai ao se facili lon tama facili lon to lua facili ko nga ma wolon ko lua ai titi a ta mai mo kai
la le tango tu ale atu au mai le loto le tene le fa pipi I se fa manuianga o fa longo fa mai le ato e foi mo manuia le la ato e foi tu ua mo api to e foi Betelema o le fi au ane e tu ua Betelema e alu le fa fine le ma faina ave ese lo na loto Betelema e alu le fa fine hallelujah o lanta talo ile atua ia to e mau stai me to e foi ai Betelema arta maloa na le o pele maka fa nau tato e fai taku fa ala nga e nga mga kangulo ko lu ai sa la ngor ko ai me ke va ai ke fia va ai ile popole na umi ai sa rubbish ole atua he is my provider he is our provider we all tanta we all papa fai mai lan tala ya Abramo o au o lo talita o lo taui e matua tele lava o le ale wingo i me tangata fa tua ile me o ia ile falao lele o saunia ele atua o le fale falao o le atua le bo ese te ilo atu ilo mar fine sta pena o ia o lua o atala fine fa atu ia ite lua ilo hallelujah te le tu e fa na ke le wa la wala e la ke ia o fa nga wele so ko no ke la ku ro pa wa le o fia o hale o te oti Betelema wa o nga uma yo kala fa finge o e mo I ini ya o mata I Betelema ba ile le mo ingi ko lu le popole fa pe kali fa me kalo fa la ma sa ko le popole ai fa mai la na tala o lua I o lua ainga ala MPF ba ke le ko fa mau a fai fo ko fa mau ko o le ka be e ke lua fa ka so le awatili ai nga mau le loto le fa fine le oruta o le tene le oruta watili na mau ai se wala ngona ele tene le hallelujah praise God le o Betelema wai lo ele tene le ma fana o Betelema o le falao lele falongo le teine la ngona fale nganga la ngona le atua I totonu o lona olanga I lona mai le puluna una o le fine le popole I sana whanau le popole I sona tonua hallelujah I focus lana ma ai I Betelema e perunta pa suma lua fa upu lua ma iau tau vava ai atu ia Yesu tia I meleanga tia I me matanga sa fa tilo ia Yesu o lena maliwi lunga le sataulo praise God o yo le falao lele e olai o e ola ya o ola societasi fa tu o Betelema la le ko fo ya la le wa sava mali atu me fa fine hallelujah wala le falongo longo ma falongo pe wa au mai ele atua le loto tene le pipi tausi le fafine le tausi le fafine le la le wala malangatu la me wala fia no foi fine I wai lo le fafine siliatu Betelema le falao le o le atua nai lolo no to lua malana fa nau fa malosi oe fa malosi au amene mai ele so oni ainga hallelujah ni fa nau na pa me o tofi mai leli o le mena matu ele atua tango e tausi fa lele hallelujah ala ese marfana no bo ese fainga tala ese la o onga o le fanga il falao le mai fia mai Betelema o Yesu Keriso o le falao le la le voto e fo yatu la le me voto lele wa fana mai e to ala fa autama ile ngafa o Yesu Keriso le ola pipi ilea ma ai le falao le mai le tu le wa oli le fine ona omi o to si el fo fine le pepe ai ala langa mai fo fine na omi oka ya ke wa ko fanga wa ma quarta maruta ai ale oli o fo fine ai sa wa sapai na omi langa o le tama
o le to lua o lana tama le fo to nofo tangata o lona ainga o poasa oka ua tamao ainga ai se toi fo I mai I Petelema o le falau alelei o Yesu Keriso na fana ui Petelema haleluya tinga e ai fa na mata I Petelema la le wososola ai kupito la le família angelu o ai kupito Josefa to ilunga abel tama ai kupito lima fitu tausanga aya Josefa o I Nasareta o kokoyo I Utaya o I Nasareta saule atua e faalilo le mesa ua o Keriso le upulilo sanatia le atua o mai tala al mua al kolnito no mta upelua lo fai upe fitu a oi mato te tau tala le upulilo sanatia le atua a oi mato tau tala le poto ye ua umba ona o oina mato tau tala le upulilo le atua le upusanatia le atua o le upulilo le atua praise God na le atua la na upu hallelujah aua ne iloa fa mai le tala ana iloa e tupu o le nei lalolangi mua kolnito mta upelua lo fa upe valu ana iloa e tupu o le nei lalolangi mali o le nei lalolangi se manula to tele fasiotia ke iloanga iloa le malu anga iloa le leo Keriso to tonu o lo langa malo mo le langa fa olaina ke lo e ke le kai me ke le ske pu se mai fasiokia Yesu langa tele tangata le no mai ale fasiokia Yesu haleluya le te fa te lo yo binga ma me e fa o le ka ke fasiokia ele o le afiafi nei tate fo I mai ile a retoleo tate fo I mai ile falao o le atu tate fo I mai ya te ia o le a reto fa manu yanga o le falao a Petelema awane etu ua Petelema ile ne ia fiafi io tasi se o kaimia ka ke se ai o le la tate haleluya tate anga leanga tate faime leanga ile falao o le ola ile a reto o sauni ele atua o ia o le Keriso manu malo e ola ya o ola Jesus mai mau pe ana iloa el tangata haleluya mai mau pe ana tato iloa se tupu to tonu o tato loto ele na tato foi mai o Yesu o le alii o le faola a ia tupu I o tato loto haleluya mo tato wa ai ele unoa ia na family ia tupu manu ia o le atua haleluya pe o le fine la luto e foi mai le popole ai io le alme ko me la kamaro lo fioki le amio le anga o me foi la ufanga ia e ke le popole o ke manga o arre hui lo na o mi to e ma wali sio da to lu la le fatal tali mai o Petelema o la ek fa ula ia kamaro lo Petelema a ku la me la waru o ke le ngese o ke le me ia ki Apollo o nganga le anga fo ia u le ola sa we to e fo I mana o mi le ola sa tato e fo o se Naomi o se Ruta o le faa upenga ina wate lea ile loto wate lea ile pole ata o le nganga pa ia to e fa malosi ma sanga fa malosi ia sanga fa malosi le tina o le aina ia fa malosi le kalesia mo ile to e fo ia to le kalesia o sapai o na lima haleluya le tama o le fola nga praise God fai mai fa fine o Utaya fai mai fine o Petelema Naomi oka wa e fa na wale manuia ma le fa o tanga I to tonu o lo wainga ke le yokala atina ie fa ia ile fa fine le il taimi na fu wa I limo le fa fine hallelujah praise God praise God, hallelujah. Mai ua abe poasa ia ruta, ua fai mana ba. Walu atu oia, ona toa ile oia ile pule a Yehova. Ona toa ile oia ile pule a Yehova. Ua whanau maila na tamba. Wa fai mai fafine ia Naomi ia lea fafta ia Yehova fa lo markala fafinge pisai wa fai mai fafine ia Naomi fafta ia Yehova ina wa foa ia tu ia te oe ilene yaso se tasi au ma ia ilo ainga
ia vi ia lona ingoa I Israelu. E fai o ia ia te oe ma whaamalosi o lou o lao. Ma tausi I lou lo matua. A wā o le a bā lautama. O lea lofa ia te oe. Ua whanau. Ua le lei o ia te oe. A sili tamatane e toa fitu. O ka peanga kele ngi au kange e penge. Ngi au kama e pe malona kiliona mangisi kama. E sili a kwa ia le fafinge lea. Le sili atua iale, le tane ua ia te oe o poasa. Ua tango na omi le tama ua tuu I lona fata. Ma tausi ia te ia, o fafine o ena tua oi maia. Ua lato whaingoa ia te ia ua whapea, ua whanau mai I se tama ia na omi. Ua lato whaingoa ia te ia o opeta, o le tama o Yesu, o le tama o tabita. Hallelujah. Tu mau le va ai faola ina oe. Awane e tu ua petelema. Ia to e tili mai ia le fafine. Ia fafine ma ngafa. Ne fafine manatu le lei. Le fafine ta umai mea umai alona fautua I le ola I totonu o le ainga. Fia ni fafine o fautua I melelei. Ele abe se ai le a ao le atua. La le wa tai mai le fafine to e tai mai. Hallelujah malona so atau malana tamatene maua ya na whanau. Maua lunga le vi inga o le atua. Fo I mai moapi awa e to e tu ua petelema. Alu ese ma moapi. Hallelujah. Ole falawa le lei. Ole fatusa. Ole tino ma le toto Yesu Keriso. Ole falawa. Ole fatusa o Keriso. Hallelujah. O I ole falawa lele. Wa e tau mafa wa o ai wa taola. Bi ia le atua. Ta mafa manuia lau ai ngai lunga o penga te whailangi. Mea umalama nei afiafi. Anga lele lau fiu. I mea umai lau vi inga. Wha manuia fo I. Hallelujah. El pokalame o ta pena mone nei afiafi. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Whamunia le atua ele whainga marolonga Samoa lo watunu mala au kerusiano fia oi leli ona whaile leli o mea uma e te fia iai lawa ona e tautua ia te oi male nganga whamaulalo amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.